Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 11 tarík Marc 2017, cónibaror hóbor. Mui Ruwa Azmi, Arkan Press Network News ottu hóboror surki. Mongdut doine hás surat Ali Tainor mazé beimanor dalal ókkole Rohingya ókkolore zulum gorí ehóno thiañ luwat asé. Busidongor oro saidottú Tamim mazé asé de Rohingya ókkolore arekbar beci dhoóñr zulum goríbolla plan banar jasus ókkole adde hókumote. Mongdur uttore London Natala Mapparar kiyangor mazé accíl de military dhaiyottu tin zon military gaib ói giyói. Arkanor mazé Rohingya ókkolore zulum gorédde híyan saibálla bóliyaré hómaha komishinor zorurot asé hén hoiyaré arekbar faisala loiyé UK mazé human right ottu. Mongdur uttore Rabailla Bura Sidda fara inor mazé military ehóno domcát asé, farar mazé góli góli óiyan óiyan Rohingya ókkolore dóri dóri sarang loiyaré zulum goríbar rasta tuwat asé. Arkan Press Network News ottu hóboror tafsil. Mongdut doine hás surat hoóde Ali Tainor mazé giyói de 10 taríkor dino beci dhoóñr ekkán zulum goijjé tabbe jasus ókkole. Ek nomborot Delfarar Muhammad Shah Bahunnar leitta ehón Borma gormentor dalalor laisen loiyaré Rohingya ókkolore zulum gorér. Giyói de raitta acanokot Salamot Bahunnam Kalu ibar górore wang goriyaré hé duror mazé góror bútore góliyaré ziba salamot asé híbar bistarar tole gaza ekkán golai diyaré negason loi dóri tui gaza hós de hén hoiyaré dóri felaiyé. Híyar agottú salamotor zer fuainde dikké de híte híyan gorédde híyan, yá baade yó hé duror mazé dóri felaiyé. Lasottú 20 lak thiañ maggíl, 7 lak thiañ gunári loiyé. Yá baade ócoromu zotur góror mazé nigiyé de woktot zotuye hoódde, "Maicá, tui yar agottú endila ham bicí goijjós, gota hailleyó goijjós, endila dhoóñr dhoóñr ham ókkol tui noóiya óiya kiyólla goródde, tui zodi arekbar mor góror mazé aiyós dóile mui toré zogorai dim," hén hoiyaré juab diyé. Híte uggúa boddin ói baade buzí farer, tabbe ókkole hondila zulum Rohingya ókkolore gorédde híyan, hás gorí farar maincóttu yiánoré beca beci interest lonsa, uggúa farar zimmadar ói baade yó íte zulum gorédde híyan bordac gorí nofarer, endilla fottí ekzonottú yiánor hélaf awaz tuliyaré héndilla zalimi gorédde hínor hélaf tíya foribó. Zodi notíyadde óile ódode zalimor fúañti hácor goríbo de híyanottú basibólla. Busidongor oro saidottú asé de Tamir elakar mazé giyói de hailla lóti dhoóñr ekkán mamala Rohingyar uore gurai aniyaré félaiyaré zulum goríbolla mouka tuwar zeçé mamala yíanor fisottú só zon foijjonto hókumotor jasus dalal ókkol asé, ziíne óiya noóiya héndila ham ókkol gorí sirif bizinesoré jari raikké de híyanor fisottú ehón duwá Rohingyar halot bicí hóraf, taráre dóri nizaiyaré beca beci zai zulum gorédde yíano hóbor faa giyé. Ek nomborot Abdul Amin Bahunnam Abu Cama, dui nomborot Muhammad Zubair Bahunnam Muhammad Yunus. Itará dunízonoré nizaiyaré ehón beca beci zulum gorér. Ziyánolla aró Rohingya ókkol beca beci hóufor mazé asé de, ziín Borma gormene héndila óiya noóiya zaga ókkol dahár ar héndila saman ókkol dahár, iín sirif ekkán banawati ziyánolla Rohingya ókkolore zulum goríbolla hás gorí jasus ókkolor zoriya rasta yían foida gorí Rohingya ókkolore zulum goríbolla, zeçé Rohingya ókkol cántit asé, eçé yó zulumor cíkar banaibólla bóliyaré ekkán torika tuwar bóliyaré Rohingya ókkole zanaiyé. Yá baade aró hé zaga yían beci sá Natala hóraf Mog ókkolor zaga, ar Mog bagi ókkol hámica táke de héndila zaga, ziín ósse zodi sóru saman híin óiye de óileyó héndila Natala hóraf Mog ókkol ar ziín Mog bagi ókkol asé hítarar de yían Rohingya ókkole pakka gorí hoi fare. Mongdur uttore London Natala Mapparar kiyangor mazé military dhai uggúa bout din lóti óiye de asé, zeçé giyói de hailla raitor 11 baze de tunor mazé dhai íbattú tin zon military Házibilor uzu giyé goi, Házibilor farar mazé zaiyaré ekkán góror mazé góliyaré 2 lak thiañ maiggé, ziyánolla Rohingya ókkolottú thiañ nái de yíanolla 10,000 thiañ hítara militaryre diyé, híin loi murar uzu góille goi, zeçé raitor 11 baze. Yá baade farar zimmadar ócoromuye hoi fari baade Theramor mazé telifón gorí, Theramu loiyaré ar kessú military ókkol loi ai, ar kessú farar lunchori ókkol loiyaré murar bútore góliyaré tuwai saádde woktor mazé ezzon military héttu ódode dhaiyór mazé góille gái, ar dui zon ehón foijjonto tuwai no fa. Héndilla aijja binná ódode 20-25 zon foijjonto militari murar bútore goliyaré tuwai táiyaré aiccé, zeçé aijja foijjonto no fa. Ar Ruáingga ókkole dhoradde, ziyán sóiyi sóiyi hítara ehón hókumotoré zanai farer, theramot zanai farer, yián gorí farer. Zodi héndilla sukot no fore de, héndilla zodi ham ógiye goi de óile honó Ruáingga ókkolor uore fiçororé tuli di zulum goríbo né bóliyaré farar manúic ókkole beca beci dhorar. Ziyánolla tamam Ruáingga ókkoloré zanai. Arkanor mazé Ruáingga ókkoloré zulum gorédde híanolla dec bidecor maherin ókkolor uggúa komicon zaiyaré Arkanor mamalaré tahkik goríbolla UN e ar dhoóñr dhoóñr muluk ókkole fáisala loiyé de woktót Bormattú kessú híanoré inkar goijjíl. Yá bade giyé de háilla arekbar ódode UK mazé, Briticor mazé asé de tonzim Burma Campaign UK, híbaye giyé de háilla arekbar ódode mamala yiánoré tulíbolla bóliyaré hás gorí UK r parliamentor mazé 51 zon foijjonto membor ókkole sain goríyaré UK r gobormentoré arekbar dorhás goijjé. Yá bade mitin híbattú niyoli aibar cómot mazé zibá UN or hás namainda Bormalla bóli mutayin goijjé Miss Yanghee Lee híbattú namainda ókkole fusár lodde woktór mazé hómaha héndilla Arkanor mazé Ruáingga ókkoloré zulum gorédde híanolla dec bidecor dhoóñr dhoóñr maherin ókkolor jamaat uggúa de feçáibolla yiánor mazé zeddúr modot gorá fore héddúr modot gorí zaiyum hén hoiyaré juab diyé. Yá bade UK gobormentor torfóttu yó híanor mazé human right oré modot goríbo bóliyaré mitinor mazé toskara goijjé. Mongdur uttore Rabailla Buracir dara iínor mazé militari ehóno domcót asé. Giyé de háilla yó Buracir dara mazé militari dhai uggúa goliyaré 15 zon foijjonto Ruáingga ókkoloré dóriyaré saik goijjé. Ar hítara dóriyaré baade elbam uggúa niyala zeçé hítarattú fotó asé hodún manúic tuwaidde ziín. Añárattú saráng asé ze manúic ókkoloré tuwair manúic hín Thanacukor hámlar mazé cámil accíl de héndilla manúic hén hoiyaré elzam ekkán tuli de. Ziyánolla Ruáingga ókkol beca beci dhorot hóufor mazé asé de yián Ruáingga ókkoloré zanaiyé. Ar hítara héndilla farar manúic ókkoloré dóriyaré cek goré de woktót hítarattú zodi aré kolob hóraf ói giyé goi de óile héndilla gom maincór uore yó elzam yián tuli di hítara ziyán mone hoó hían goríbo de híanor dhore Ruáingga ókkol beca beci hóufor mazé asé de yián zanaiyé. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.